You know, anyway, the one thing sabambana naphambi kwakho la ngezandla. I know. So manje, what do you expect? Hey, kuninzi okuvelileyo kwizingane zesithembu season 2 episode 10 malunga nesithembu sama girlfriend kaMpumelelo. Molweni yini ndamkela kuba Mgobhozi TV. So ke i-siblings ne-friends zazo nama girlfriend azo base Sun City basancokola ke usine unglo ke ebebuza uVyokazi ngalento yakhe noMpumelelo. So uVyokazi ke ude wavula isifuba sakhe wachaza kuba ewe uyehlukana okanye wehlukene noMpumelelo and ke ingxaki ilento yoba efuna uwenza ivirgin ibe ngu first wife ekubeni koba wayemthembisile uba uzaba ngumamkhulu. So wabuza ke uTirelo kuMpumelelo ba yethu uMpumelelo wamthembisile uVyokazi nyani waba kuyiphika uMpumelelo lento wachaza uVyokazi ba ewe wamthembisa ngokuya uNompumelelo wayesekhona wachaza uMpumelelo bunoMpumelelo uzaba ngu first wife then alandela uVyokazi. So kuthe kwamka ke ngokuNompumelelo hayike yaba nguVyokazi othatha eso sikhundla kwade kwathethwa nabo nabazali. uMpumelelo ke uvezile uba uVyokazi kudala yena wahlukana nabantu ngenxa yakhe kwaye emkhusela emenza umuntu omhle kodwa ke ngoku uVyokazi uyavela umuntu anguye uhlukene nabantu ababini uthi ngoku it's the third time. I'm not sure ke noba ngubani lo ngoku ahlukene naye kanye azohlukana naye mhlambi le chomi kaVyokazi. So ke ngoku okwesithathu ngumnqakathi uVyokazi makahambe utsho uMpumelelo uyena udikiwe kumane emdefender and emane ehlukana nabantu ngenxa yakhe. So uTirelo ke kuqhubekeka ebuza uba yewethu uMpumelelo uzamyeka ke ngoku uVyokazi nyane after le minyaka kunye nabantwana meaning nakumos lento uzawuyenza. uMpumelelo wachaza kuba akaloku uTirelo uyayazi mna noVyokazi sesisuka ukulwa sade sabambana ngezandla so ke mna ke andizokwazi uyimela lonto leyo. uVyokazi ke na kuye wathi kwelakhe icala ungulomuntu anguye ngoku ngenxa kaMpumelelo yena wengumuntu ozithuleleyo but ngenxa yezinto ezenziwa nguMpumelelo ungulomuntu anguye watsho esitsho noba uMpumelelo ungumuntu ongamameliyo wathi uMpumelelo mna mandimamele wena like bakwaleyo into yoba uthi andimamele okanye funeka andimamele wena ayizolunga ngelo hlobo. Wabechaza ke uVyokazi ba yena she has had enough of uMpumelelo. uMpumelelo uyaphosisa kwaye uMpumelelo uyazitshela ungumuntu ongakwaziyo noxolisa xa mhlambi noba erongo akayazi ba ngubani owafayo wenza uMpumelelo uThixo okanye inkosi. Yo asana nobephindi lunge to i-relationship kaMpumelelo noVyokazi. I think kwanele between bona shem mayiphele nyani into yabo akho mntu unento enhle angayitsho ngomnye usuka apho ngoku they just gonna continue hating each other. Khakhe nitsho ke nakuba nicinga ntoni ngalento yethusayo yoba kanti uVyokazi noMpumelelo babambana ngezandla. Mgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.